Vaya, miren, después de haber aplicado el primer de aceite, ahora a lijar. Sí, a lijar y a lijar. Siempre tenemos que asegurarnos que quede bien lisito. Ir poniendo ojo en detalles que tal vez se te han pasado y lo puedes arreglar en ese momento. So ya se la saben, follow me. Girl Painter, Girl Power, never give up.